latha ùr aig Sgoil Taobh na Cloiche, agus naidheachd a' sgaoileadh mar bhìoras. Chuir iad às dha Michael. Chuir iad às dha? Well, chuir iad a-mach à dreuchd e. So, chan eil e marbh? Chan eil e marbh. Ach cha bhi sibh ga fhaicinn an seo a-chaoidh tuilleadh. Tha stiùireadh rianail a dhìth anns an sgoil a tha seo. Cinnteach nach eil e marbh? Chan eil e marbh. Nise, dhan a' chlas leibh. Ach cha do nochd Mrs Fullerton fhathast. Well, well, mach às mo shealladh! Mar a thuirt mi, stiùireadh rianail a tha a dhìth anns an sgoil a tha seo. Seadh, Mike, a bheil sìon a dh'fhios agad cò às a thàinig a' bhìoras-sa? Well, tha mi air scan a dhèanamh air na proxies agus am malware an-dràsta a' dol tron t-siostam. Tha mi air scan a dhèanamh air an lìonradh air fad agus sùil a ghabhail air... Mike, a bheil fhios agad cò rinn e? Well, tha gu dearbh. 'S e... Seadh? Dè rinn Danny ris a' fòn agad? Oh. Mo leisgeul. Mar a' chlàr-bìdh fhèin, tha cuid de rudan nach do dh'atharraich san sgoil seo fad bhliadhnaichean. Bha mi fhèin san sgoil seo, agus às dèidh dhomh fàgail, thàinig mi air ais airson a bhith nam chòcaire. Feumaidh a' chlann deagh bhiadh airson ionnsachadh. Seo an nighean cho snog san sgoil! Dè tha dhìth ort, Sue? Beagan flùr airson science. Och, uill, siuthad agus cuidich thu fhèin, a ghràidh. Ò. Dè cho snog? Dè nì mi airson do chuideachadh, a Sheonaid? Mach à seo, Lou! Tha sinn fhathast a' bruidhinn mu dheidhinn an t-àm a rinn thu swap leis an taling san t-siùcar. Ach cha robh. Siuthad! Mach à seo, Lou! Lou a bha siud. Chan ann nas motha a tha clas Maighstir Romeo agus Miss NicArtair a' fàs agus iad ag ullachadh airson tachartas mòr aig deireadh na teirm. Uill, seòrsa de dh'ullachadh. A-steach! Agus na dealbhan a tha nur cinn an-dràsta, bidh iad a' tighinn beò le faireachdainn is fàileadh air an àrd-ùrlar a dh'aithghearr. Chan fheum sinn ach... Agus don choille, tha gaoth mhòr a' tighinn. Maighstir Romeo, cho cruthachail, cha d' fhuair mi am fàileadh ach chuala mi e. A-steach, a chlann. Agus a-mach. Mathan! Mathan anns a' choille! Chan e trioblaid IT a tha seo. Tidsearan, mas urrainn dhuibh cruinneachadh an-dràsta fhèin, tha an t-àm ann bruidhinn mun bhìoras. Airson fada ro fhada, tha an sgoil seo air a bhith a' fàilligeadh. Tha mise an seo airson... Càit idir a bheil Fullerton. Johnny, lift! Duilich, bha mi a' feitheamh an lift. Carson nach eil thu seo? Ò, aye, ro thrang aig PE. Glùinean suas, glùinean suas. Right. Mar a tha fios agaibh, tha macalla a-muigh air an t-sìde. Fhad 's a gheibh sinn fuasgladh air a' bhìoras a tha seo, tha mi airson 's gum bi sinn uile uber cyber faiceallach. Na gabh dragh ge-tà, tha fhios gu bheil dòigh ann faighinn a-mach cò... Nach suidh thu sìos! Nise, tha mise gu bhith a' cumail agallamhan airson ceannard ùr, agus bidh mi fhèin a' cumail sùil air cùisean chun an uair sin. A bheil ceistean aig duine sam bith? Chan eil feum air ceannard ach air Johnny eile. Tha mi cho sgìth ri cù. Co-dhiù, chan eil ùine agamsa son an circus a tha seo. Tha sgioba eco na sgoile an-dràsta ag obair air dòighean a lorg gus ar planaid... Saoil dè seòrsa fàileadh a th' air a' bhìoras? Gu duine sam bith, bidh solas dearg agam. Uaimean mòra! Nis bidh mìlsean agus brot aig a' chafeteria aig 2 uair feasgar, agus ma tha thu tighinn gu oidhche buntàta sgadan Dihaoine, bidh e dìreach sia not air an doras. Tha an sgoil seo na cùis uabhais. Tha mi a' dol fodha ann an obair agus ge bith cò tha a' fàgail flùr air an làr. Ach an sgoil a tha seo, tha i nas coltaiche ri sù. Co-dhiù, mar a bha mi ag ràdh, leis a' chàr robh mi. Sin modach! Feumaidh mi barrachd taic, a dhuine. Feumaidh sinn na rathaidean agus na tramsaichean a chumail sàbhailte. Kirsty, seallaidh mi rathad dhut fhèin mar a thuit thu. Ò. Mar a chì sibh, tha tòrr obrach agamsa ri dhèanamh. Ach, uill. Murchadh, tha cruaidh fheum air Johnny eile san sgoil a tha seo. Tha thu ceart, Annie. Cuiridh mi sin air dòigh. Tha fhios agam dè tha dol a ràdh. Chan eil airgead gann agus chan eil ceannard againn ach. Danny, thuirt mi riut gun cuir mi air dòigh e. Ò, aye, glè mhath. Cuiridh mi fòn chun a' chòrnair. Tha e a' dol troimhe. Na gabh sa dragh. Tha an dearbh fhear agam. Ò, sin thu fhèin, a dhuine. Math fhèin. Seo a-nis e. Adhartas. Agus an script agam air a bhreith. Faodaidh sibh a ràdh gun robh sibh an seo nuair a thachair e. Cuiridh an seò agamsa crìoch cheart air an term a tha seo. Ò, a' bhìoras na molach a tha seo! M' obair! Càit an deach m' obair? Chan urrainn dhomh obrachadh mar seo. Tha rudeigin a dhìth. Sin a-nis. Dè tha ceàrr, a Mhaighstir Romeo? Ò, chan eil sìon, dìreach a' dèanamh fuaim mar mathan. A Chailin, Kirsty. A Chailin. Le Maighstir MacColl a-muigh air an t-sìteag, tha Maighstir Moireach a' dèanamh oidhirp ceannard ùr a lorg, is e a' cumail agallamhan feasgar an-diugh. Seadh, ma-thà. Ciamar a bhrosnaicheadh tusa na sgoilearan againn gus ionnsachadh? Disco, tech, disco, tech, disco. MacFhraing? Metal, disco, tech, disco. Gu leòr! A-mach à seo leat! Disco, tech. Adios! Ah! Glè mhath, ma-thà. Innis dhomh mu dheidhinn dùbhlan agus ciamar a rinn thu a' chùis air, ma-thà. An toir thu sin a-mach às do bheul? Feuchaidh sinn siud a-rithist. Innis dhomh mu dheidhinn dùbhlan agus ciamar a rinn thu a' chùis air, ma-thà. Gun fheum, gun fheum. A Mhainich! A-mach leat. A bheil beachd sam bith agad mu bhith a' ruith sgoil? Ah. Uill, feumaidh mi ràdh, Maighstir Fairways, tha eòlas gu math farsaing agad. Agus fiù 's dà bhliadhna a' teagasg airson an Teaghlaich Rìoghail. Wow! Curran. Uill, saoilidh mi gu bheil mi air gu leòr fhaighinn bhuat, leigidh mi fios thugad. Uill, mar a chunnaic sibh fhèin, cha robh duine sam bith freagarrach ann, agus, gus an lorg sinn cuideigin, feumaidh mi fhèin sùil a chumail air gnothaichean. Chan e mise a bh' ann idir. Bha fear dìreach a-staigh, Maighstir Fairways, agus, Mrs. Uill, dè tha thu ag iarraidh? Mrs Bhìoras. Tha fios agam gur e Mrs Dè th' ann? Ò, fàileadh. Ò, droch fhàileadh is braim a bh' ann, braim! Chan e mise a bh' ann idir. Cha do leig mi, siud gu leòr airson aon latha, saoilidh mi. Deireadh latha iongantach eile aig Sgoil Taobh na Cloiche, agus tha coltas gum bi Maighstir Moireach còmhla rinn son greiseag fhathast. Saoil dè tha ri thighinn, cumaibh a' coimhead An Sgoil. Discotheque. An ath thuras air An Sgoil. Kirsty, cha robh fios agam gun robh twin agad cuideachd. Thanks, Sue. Nì sin math gu leòr.